Mechanical keyboard ini, Keychron Q1 sudah bisa memberikan sesuatu yang menurut gua sangat impresif. Itu juga termasuk kustomisasi yang diberikan sama si keyboard Keychron Q1 ini. Termasuk juga keyboardnya ini bisa di custom melalui software, sesuatu yang jarang banget didapetin oleh keyboard mechanical di harga kurang dari 3 jutaan. Fokus dari Keychron Q1 ini ketika gua buka dari kotaknya, ini berasa banget kalau dia fokus di build quality yang premium. Sesuatu yang mungkin nggak kita dapetin dari keyboard Keychron sebelumnya. Sebut saja K2, K8, K6, K3, K1, dan K4. Itu semuanya memang terkesan premium, tapi ini jauh lebih premium. Lihat aja bodinya. Bodinya sendiri ini full aluminium. Bukan sembarang aluminium, tapi aluminium yang emang tebel juga kuat. Beratnya pun beda sama keyboard mechanical-nya Keychron yang sebelum-sebelumnya. Ini beratnya ada di angka 1,5 kilogram. Luar biasa, beda banget. Dari dibuka kotak aja gue udah ngerasa kalau ini adalah sesuatu yang emang berbeda dan sesuatu yang emang baru dari Keychron. Dari paket penjualannya, Keychron Q1 ini hadir dengan beberapa hal. Yang pertama itu adalah adanya keycap puller dan juga switch puller. Ya, kehadiran switch puller itu menandakan kalau Keychron Q1 ini adalah sebuah keyboard mechanical yang juga hot swappable. Artinya kalian bisa gonta-ganti switchnya sesuai dengan keinginan kalian tanpa harus repot solder dan desolder lagi. Cukup dicabut aja dengan switch puller ini. Selain itu kita juga dapetin sebuah adapter USB Type-C to USB Type-A dengan deboss Keychron di tengahnya. Ada juga beberapa keycaps tambahan untuk kalian pengguna Windows. Ya, seperti biasa, namanya Keychron, dia agak Mac-minded ya, kelihatan dari layoutnya yang sudah menggunakan Control, Option, dan juga Command instead of Control dan juga tombol Windows. Tapi kalau kalian pengen, bisa juga diganti. Yang terakhir dari paket pembeliannya ini juga Keychron Q1 hadir dengan sebuah kabel coiled braided dengan aviator. Coiled cablesnya ini sebenarnya feels nice, hanya saja terlalu panjang untuk lebar meja standar 60 cm kayak punya gue ini. Jadi agak kurang estetik. Tapi bisa beli third party yang sebenarnya udah banyak banget di mana-mana. Feels keyboardnya ini solid banget dan berat kayak yang gue bilang tadi ya, karena bodinya sendiri ini full aluminium tebel. Dibandingkan dengan Keychron yang sebelumnya, kayak yang tadi gue bahas, ini beda dan solid banget. Flex terasa di bagian keysnya kalau dipencet, nice banget. Kata Keychron ini ada flex sekitar 2,5 mm berkat gasket mountnya. Nanti akan gue tunjukin dan akan gue buka si keyboard ini, gasket mountnya tuh kayak gimana sih, kenapa dia bisa flexing kayak begini. Oh, flexing, gokil. Satu hal dari Keychron Q1 yang gue kurang suka itu adalah absennya angle adjustment. Jadinya kita cuma dapetin 4 titik kaki karet ini aja, jadi nggak bisa diatur kemiringannya. Tapi sebenarnya sudut kemiringannya juga udah lumayan oke. Gua pakai Keychron Q1 ini selama 1 bulan lebih dan gua tidak menggunakan wrist rest sama sekali. Sebenarnya masih nyaman dan belum berasa sakit. Mudah-mudahan sih nggak berasa sakit. Meskipun demikian, kalau misalnya ada high adjustment atau angle adjustment di bagian bawah sini, pastinya akan lebih seru lagi dan lebih bermanfaat lagi. Bisa di-adjust. Di sisi bagian atasnya ini ada switch Mac atau Windows tergantung penggunaan kalian dan juga ada sebuah lubang USB Type-C. By the way, koneksi untuk ke Keychron Q1 ini hanya melalui kabel USB Type-C yang ada di sini aja. Dia tidak memiliki Bluetooth atau koneksi 2,4 GHz. Menurut gua bukan deal breaker karena buat pecinta mechanical keyboard pastinya banyak banget coiled cable yang warnanya menarik dengan bentuk yang juga menarik yang bisa dipakein di keyboard kalian. Lagian juga yang namanya keyboard itu kan station, diam di meja, nggak harus digerakin kayak mouse. Jadi menurut gua wired itu menjadi pilihan yang oke juga dengan tentunya latensi yang nggak ada dibandingkan dengan menggunakan Bluetooth atau 2,4 GHz. Ngomong-ngomong, Keychron Q1 ini hadir dalam 3 warna. Yang gue pegang ini namanya Carbon Black, ada juga yang namanya Space Gray, warna abu-abu, dan juga ada yang Navy Blue. Menurut gue, ya kalian beli yang manapun, tergantung selera kalian, itu nggak masalah. Dipasin aja sama setup kalian. Dan pastinya, ketika pre-order di PTN Mtindo, jangan sampai kalian salah
pilih. Atau jangan sampai kalian kehabisan warna yang emang kalian pengenin. PTNM Tindo ini distributor resmi Keychron di Indonesia yang nyediain garansi lengkap untuk Keychron. Tapi harus dibeli secara resmi, bukan dibeli melalui black market atau toko-toko yang tidak resmi di Indonesia, karena mereka nggak mau nanggung garansinya. Dan Keychron Q1 ini udah bisa kalian pre-order per tanggal 7 Oktober 2021 jam 00.00. Ada juga diskon 100.000 untuk pembelian di Tokopedia langsung untuk Keychron Q1 ini. Keychron Q1 ini bisa dibeli barebone alias tanpa switch dan juga keycaps di harga sekitar juta, atau kalian bisa beli yang fully assembled kayak begini dengan switch Gateron Phantom dan juga keycaps yang harganya surprisingly cuma beda 400.000, ada di angka ya. Kalau gue pribadi ketimbang harus nyari switch lagi dan juga keycaps lagi, gue akan pilih yang fully assembled kayak gini, karena cukup nambahin 400.000 udah dapat keycaps dan juga switch. Kalau misalnya kalian beli sendiri di luar, keycaps dan switch kayaknya 400.000 itu nggak cukup deh. Kecuali kalian punya stok switch dan keycaps yang masih banyak di rumah tentu aja. Keycaps yang dikasih ini ABS double shot dengan profile OM dengan kualitas yang menurut gua rasanya lebih baik ketimbang keycaps bawaan Keychron lainnya. Kalau ngambil barebone ya mungkin 400.000 itu baru dapat keycapsnya doang tanpa switch. Itu pun biasanya fontnya kurang serak dipandang mata. Sementara Keychron Q1 ini hadir dengan font yang menurut gua minimalis dan cocok banget sama style yang gua suka. So, ya fully assembled aja lah, nggak usah barebone. Ya tergantung bang, suka-suka dia. Iya juga sih. Untuk ngebongkar keyboard ini sebenarnya cukup mudah. Buka 8 baut di bagian bawah dengan kunci L. Lalu kalau semuanya udah kebuka nih, itu ada kabel fleksibel ke daughter board. Hati-hati bukanya, jangan sampai dia putus, repot kalau putus. Lalu copot keys di F-row, karena kalau misalnya keys di F-row ini masih terpasang, dia nggak bisa kebuka. Kalau keys di F-row itu udah pada kebuka, udah deh bisa di disassemble si Keychronnya. Kalau kita cek nih, frame body bagian bawah ini adalah aluminium yang tebel banget dan juga udah diberikan foam oleh Keychron. Jadi kita nggak usah repot-repot nambahin foam lagi. Tentu aja kalau kalian ngerasa ini terlalu hollow atau terlalu kopong gitu ya, kalian bisa nambahin foam lagi. Tapi menurut selera gue sih harusnya udah cukup, nggak usah ditambahin lagi. Di antara plat atas dan juga PCB-nya ini juga udah ada foam tambahan yang dipasang sama Keychron. Jadi nggak usah ribet-ribet masukin tambahin foam lagi. Terus ini yang menarik, keyboard ini punya gasket mount, dimana flexibility yang tadi gua tunjukin itu muncul dari si gasket mount ini. Ada 4 titik gasket mount yang sudah dipasang oleh Keychron dan ada 4 titik lagi yang bisa kalian tambahin kalau kalian ngerasa flexnya terlalu banyak atau flexnya mau kalian kurangin juga bisa. Kalau kalian sempat nontonin video-video reviewer di luar negeri, di dalam kemasan penjualannya juga ada gasket foam. Cuma di paket yang gue dapetin ini nggak ada, jadinya ya entah dapet entah enggak. Oh ya, ngomong-ngomong, switchnya ini south facing dengan 5 pin, jadi kalian bisa sesuaikan switch yang akan kalian gunakan ketika kalian membeli keyboard ini. Untuk stabilizernya sendiri ini udah pre-loop ya dari Gateron, jadi nggak perlu ditambahin lubricant lagi. Cuma lubingnya ini agak nggak rapi, berantakan. Jadi kalau kalian masih pengen ngerapiin lagi ya oke-oke juga, enggak pun nggak apa-apa. Switch Gateron Phantom yang ada di gua ini adalah Gateron Phantom yang brown dengan warna housing yang sama dengan warna stem. Jadi akan pengaruh sama backlight ketika kita hidupin backlightnya. Karena housing switchnya ini emang udah ada warnanya meskipun transparan, jadinya ketika kita nyalain warna putih pun warnanya agak distort ke warna housingnya, jadi agak coklat-coklat oranye gimana gitu. Emang dari awal juga backlightnya nggak begitu jelas kelihatan sih ya, jadi menurut gua untuk menambah efek minimalis mendingan RGB atau backlightnya ya kalian matiin aja. Toh keycapsnya juga nggak tembus backlight, jadi semacam percuma lah pakai backlight. Keys yang ada di bagian pojok kanan itu bisa kita ganti dengan sebuah badge. Yang sayangnya ketika video ini dibuat, badge-nya itu belum datang. Padahal kata NM Tindo sih mau dikasih yang ada logo main laginya, itu bakalan keren banget. Badge-nya ini bisa dipasang dengan cara mencopot switch di pojok kanan atas itu, lalu dikencangkan dengan baut di bagian dalam. Jadi kalau kalian mau gonta-ganti antara switch atau badge, itu kalian harus bongkar si keyboardnya. Bongkarnya gampang kok, jadi nggak usah khawatir. Oh iya, buat kalian yang ngelihat GMMK Pro dan punya rotary knob di sini, katanya Keychron juga bakalan ada rotary knob untuk di bagian pojok sebelah sini. Cuma sayangnya, pada saat video ini dibuat,
Keychron belum menyediakan hal itu. Rotary knob itu incoming dan akan hadir untuk Keychron Q1, tapi sayangnya dari yang gua baca nih ya, PCB-nya harus diganti. Jadi nggak bisa menggunakan PCB bawaan Keychron Q1 yang versi ini karena nggak akan kompatibel juga. Jadi untuk yang versi ini hanya bisa digunakan untuk tambahan keys atau mengganti jadi batch. Udah gitu doang. Selama sebulan, apa aja yang gue rasain? Gue ngerasa ini adalah sebuah keyboard yang solid banget dan keyboard Keychron terbaik yang pernah gue pakai. Hampir semua keyboard Keychron udah gue cobain, tapi ini adalah keyboard yang terbaik. Mau dibandingkan antara yang low profile atau high profile, ini masih jadi yang terbaik. Tadinya gue adalah orang yang sangat peduli dengan keyboard yang wireless, supaya mejanya itu rapi, nggak ada clutter, nggak ada kabel. Tapi ternyata kenikmatan menggunakan keyboard Keychron Q1 ini mengalahkan itu semua. Gue jadi nggak peduli mau ada kabel, mau nggak ada kabel di situ, gue nggak peduli. Yang penting ngetiknya nikmat kayak si Q1 ini. Oke, itu aja ya video dari gua. Kalau kalian suka sama video ini silahkan di like. Kalau kalian gak suka, kalian tahu apa yang harus kalian lakukan. Gua Dian dari Main Lagi pamit. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye.